people, please make una come. This one pain me. Chai! Queen May dey cry. She don come out, come voice am. Make I show una, make una see. While Yul Edochie and Judy Austin, wetin wey dem dey, that's all dey do. Lovina, Lovina. Queen May dey cry. She don come out, come talk am. How this man fit dey just heartless like this? If you no dey with the woman again, shey una get pikin dem together? How this man fit just leave everything concerning the home, the activities of the kids, the taking care of them, and everything concerning the mansion just on Queen May's head? Now, Queen May don come cry, say it's enough. She no fit again. Yul Edochie is nowhere to be found. She no want make Yul come help am unto her own personal, but for pikin dem, she get small pikin dem for house and country dey hard. No be say money no dey, but the resources to get them now, they no dey again. Water no dey, fuel no dey, food no dey, currency hard for see. At least if Yul Edochie dey for mansion, he go take care of those things wey Queen May as a woman no go fit do, such as going to hustle for fuel and much more. But una don see where he dey, he dey follow double decker, he dey do lovey lovey. Na my people, make una see wetin wey Queen May drop right. No be me talk am o. As she dey cry, she don dey talk am say she no fit again. Na wetin be this? People come dey console am say, hold on, have patience, it is well, it will soon be over. But Yul Edochie, he no do good at all. He know say country hard. That Asaba, that Enugu wey he dey, he must send someone. Even though he no go, he must look for somebody. He get so many boys wey he fit send, say make dem go assist Queen May. No be bad thing. Na woman wey born pikin for you, na the mother of your children, and she dey hustle, dey look for wetin wey the pikin dem go take care of, dey go eat, go do all those things. Only her. She no need your money. She need assistance for somebody to go, such as fuel and those things wey dey hard, wey woman no go fit do on her own. Na im Queen May don come voice out. But Yul Edochie, una don see wetin he dey do. He just dey with Judy Austin. Make una see how dem dey behave. Una think say this kind of attitude good at all? Una think say this one na better attitude for a father that has children? He know say country no good. He just dey provide for only one part. Another part, he just wash him hand. How Queen May no go just wan divorce her? Make she feel free. Make she know if she go focus on other things in her life. Even though man come, better husband wey fit take care of him family, fine. My people, at this point in time, Yul Edochie is useless for Queen May. If my people, even before I go continue to talk, make I show una, make una see wetin wey Queen May don drop put. My people, una don see am with una eyes. As she don drop am, Queen May is crying. Yul Edochie is nowhere to be found. Na which kind of irresponsible papa wey be this one, Papa God? Wetin I go come carry call this one? She don drop am put. So it's getting to me now. I mean this, no cash thing. And it's really not okay. She come drop am put again. Let me not even talk about the crazy fuel situation. Fuel wey she need to fuel im car, wey go carry pikin dem go school, go for grocery shopping, make sure say pikin dem get things for house. Fuel no dey. Papa Ima, wey na Yul wey fit send person, I talk. Yul is capable of sending people in Lagos, make dem go there, make dem go help Queen May. But he do as if he no want know anything. He do as if he no get pikin dem another place, only Judy Austin and him family. Una don see wetin wey we dey talk here for this my platform. Be like say we wan dey talk as if we wan talk. Una don see as Yul Edochie dey behave for our Queen May. This one na normal thing? Una don see am, my people. Make we just come and talk wetin dey make people no think say maybe we are just saying because we want to say. How a father wey know say get pikin dem with him wife of so many years, he just abandon everything. He no even want just to call and know how family dey do, how thing. Even though Queen May say, "Don't come, I don't need your help," but you be man, you must know that you supposed to go and do something. The country dey hot, everywhere hot. Look for people, pay people, let them go and help Queen May. Call your family. You have so many cousins, sisters, brothers all over. Make them go help that woman. Abeg, Yul Edochie, do the needful. Queen May don bring am out, and una know say na so Queen May dey drop her own message to you these days. She no dey talk to am physically like that. She don bring am out. I hope say once she don bring am out now, Yul Edochie must do the needful. No be say he must do the needful, because this needs for him to do the needful. Im pikin dem dey without fuel. Where are they going to? Which school dem dey go? What are they doing? Nothing, my people. Everywhere tight. You have seen what Judy Austin is causing. Had it been husband and wife, dem dey together under the same roof. Shey Queen May no go come write this kind of thing, because she go dey sure say im husband dey with her. Dem dey together, they are doing things together. But no, Yul Edochie is nowhere to be found. My people, una don see am, abi? When we talk say Yul Edochie don mean am say him go do Queen May make her life dey as him want. Na so him don talk am. How man wey know say him get pikin go behave like this? Make una drop am down, no, make e no be say na only me dey talk this one. Queen May don talk am right now. Na she put am dey cry say wetin wey she go do, she no know. Cash, she no get cash for hand. And even if you get the cash, the old naira note, they no dey collect am from you. We no go even talk about fuel and as on and more, many things. And Yul Edochie knows about all that, but he decided not to do anything. He just decided to stick on that woman wey they call Double Decker. My people, una don see am, Queen May, she no dey close her mouth again. This is becoming too much. This is so, so irritating. Yul Edochie, he no dey behave well. Make una see wetin wey we dey talk here ever since. How man go leave im family? He know say he no wan divorce. Still at that, he no wan behave as a married man wey still get wife. At least children with a woman wey im don dey all these years with you. If you don't want again, as in na Judy Austin wey you say you dey focus on, take care of that pikin dem. When na your pikin dem, my people, na lie I talk? How Yul Edochie go leave all the whole responsibility, even work wey man suppose do for Queen May head? Now, Queen May don come out. Una don read am, una don see am. She needs to be helped. No be say she no get money, but had it been Yul Edochie, at least him dey show a little bit of concern wey im pikin dem dey. The normal thing na to call, send person. I don talk am, I no go repeat am again. Make dem come help Queen May, abeg. Yul Edochie, anywhere wey you dey, do the needful. Send person, make dem go help Queen May, assistant to get fuel, to get some things that she needs at home. She don dey cry say even to change money na problem. No good money. The old money, they no wan take am, they say na counterfeit because it's no longer good for the public, and the new one, they cannot access it. All these things and more, Yul Edochie can do it, but he decided not to. Una don see where im dey. Even im papa no dey even ask am as father say, "My son, you don call your family, at least those children, as country dey as im dey. You don know how dem dey do, how fuel dey do, how everything, if everything dey for house well." Na like that grandpapa dey behave o. Na like that grandpapa dey behave, dey put peace. Even though you want to, you no want, you must dey put peace in the homes of your children. Tell your son, draw im ear, call home, call anybody, call the nannies at home, know if everything is okay. If everything is not okay, make you make sure say you send person there, make dem assist your pikin dem at least, because country dey hot everywhere. Una open media, na just everywhere dey hot. Queen May don open mouth talk. Na im I say make I bring am, make una see. No be me talk am o. Queen May needs help, at least assistance for fuel, for change money to the new currency, and much more. Haba, Yul Edochie, you no try at all. You no try. Judy Austin don blind you in all ways. Haba, my queens and kings, this one tire me o. I will be drawing my curtains. If you're asking who is speaking, this is Jessie Queen TV. I love you all to the moon and back until I get you in my next one. Drop your comments down, my people. Haba.